Hello, Pasian thugen kipan leuleu ni ei. Kua teng Facebook om thei hiam aw? Tuni tak i gen ding pen ka Pa in hong piaksa te, ka khut sunga hong piaksa te khat zong ka khahsuah kei ding hi cihna tawh thulu zang in ah, zan in ah Facebook ka et leh nidang peka Sia Thang Khan Thawn i khah khat mu kha maw? Hi na, bang ci hiam cih leh gupkhiatna thu pen Pasian i sep hi, Pasian hong piaksa hi. Kuaman hong lakhia zo lo ding hi. Pasian khut sunga tung mite pen kuaman hong lakhia zo lo ding hi ci-in ah gen mawkmawk hi. Tua pen, Jesu in ah ka Pa in hong piaksa te khat zong ka khahsuah kei ding hi a cih mite pen kuate hi ding hiam cih kan nuam hi hang maw? Hi na, ka Pa in ka khut sunga hong piak mite khat zong ka khahsuah kei ding hi a cih thulu zang in ah gupkhiatna thu tangko leuleu nuam a ngei. Gupkhiatna thu i tel loh manin ah hih bangte pen deih lak hang a, Lai Siangtho in ah Jesu in ah ka Pa in ka khut sunga hong piakte khat zong ka khahsuah kei ding hi a cihte kuate hi ding hiam cih maw? A beisa hun ah Sia Thang Khan Thawn i genna tungtawn panin ah sianpiak kik nuam a ngei guai. Kua teng Facebook om thei hiam aw? Hi na, Lai Siangtho i mat ding pen, Jesu in ah ka Pa in hong piaksa ka khut sunga om tute khat zong ka khahsuah kei ding a cih Lai Siangtho sungah kua a cihna hiam, kuate a cihna hiam cih kan masa nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh tuate i kan khit ciangin ah gupkhiatna thu gen dih hi hang. Tuate pen koi om hiam cih leh Johan a lian 6 a neu 39-na maw? Tua khit ciangin ah Johan a lian 10 a neu 28, 28, 29. Johan a lian 17 a neu 12-na ah, Johan a lian 18 a neu 8 le 9-na ah kuate hi ding hiam cih tua teng a kilang maw? Hih pen gupkhiatna thu i tel loh manin ah Jesu in ah ka Pa in ka khut sunga hong piaksa mite kuamah in hong sut zo lo ding hi a cih kammal pen nang le kei gupkhiatna a ngah khinsa mite hong kicihna maw? Ahih kei leh Pasian in a piak, Jesu tungah a piak a nungzui dinga a teelsa 12-te tungah a cihna cih tua pen koi hi zaw ding hiam cih Lai Siangtho tungtawn panin ah thu gen kik nuam a ngei guai. In gupkhiatna thu pen a beisa hun ah ka gengen mah bangin ah Rom a lian 5 neu 12 pan 14-na hong lai nga, Piancilna a lian 2 a neu 16 pan 17-na, Galati a lian 1 a neu 4, Matthai a lian 1 neu 21, Johan a lian 1 neu 29 cih bang. Galati a lian 5 neu 1, Kolose a lian 1 a neu 13 pan 14, Rom a lian 6 a neu 18, Kolose a lian 2 a neu 14, Efesa a lian 2 a neu 8 pan 10-na, Kolose a lian 1 a neu 21. Tua khit ciang Efesa a lian 2 a neu 1, Kolose a lian 2 a neu 13. Korintu laikhak masa a lian 15 neu 56 tawh tawp dih hi hang ei. In kipan pah ni ei guai, tuni in kipan hak pian ing in maw. Hi na, i thulu ah pai leng, ka Pa in hong piaksa tute khat zong ka khahsuah kei ding, ka khut sunga hong piaksa mite khat zong ka khahsuah kei ding ci ven maw. Tua dungzui in ah gen nuam masa hi hang ei. Hi na, hi na ngai photphot leu cin maw. Bang hang kitan lo cih gen ngam ka hiam cih leh, hong piapa pen mihing hi loin Pasian hi, hong piapa muanhuai hi. Tawntung Pasian, tua Kawlten Thawara Phaya a ci, tawntung Pasian. Hell tung dingte zong tawntung, vantung gam tung dingte tawntung, amah a laihawl hi lo vai ve. Gupna kitan thei hi cih mawkmawk khawng mawk ot khak ding hi lo. Pawlkhat ten bel gupna kitan thei lo a cite pen gupna thu a thang gen a hong tuat in ah. Hi lo, kitan thei a cite a thang bawl ai. Pasian nasepna a kisia thei a gen hi mawk ai. Tua ciang Lai Siangtho in bang ci, kisia lo a nuntak tawntungna pia hi. Johan a lian 6 ci uh le a neu 39 pan. Tua lian hi ka gen. Lai Siangtho in ama khan hong pia ve. Ka khut sung pan khat zong khahsuah loin ci ve. Lai Siangtho na up leh tankik nang lampi om lo hi. Nang tung pan. Tua pen gupkhiatna thu a genna maw? Gupkhiatna kitan thei lo hi a cihna. Tua gupkhiatna pen koi pan hiam cihna den ciang sin piah nuam maw? Na ngai lai pak uh. Topa'n hong piaksa gupkhiatna la khe ngei lo, zo teng lo, lak kik dinga hong piak hi lo. Tapa taimang a pa kiang pan a ta tai maw, a ta. Khai le, tua dan i zak dan hi. In, Johan a lian 6 a neu 39na pan sim leng 70na ah, ka Pa in hong piaksa ka khut sunga om tuute khat zong khahsuah kei ning ci-in ah. Tu mah in ah, Gideon Thang Khan Thawn in maw taw, i zak mah bangin ah gupkhiatna thu tawh gen hi tua pen. Gupkhiatna thu hi zenzen lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh ka Pa in hong piaksa ka khut sunga om ka tuute khat zong ka khahsuah kei ding a cih kuate hi ding hiam cih kan masa nuam hi hang. Tua khit ciangin ah gupkhiatna thu i cih pen koi ci dan hiam? Tan le tan loh theihte hiam? Maw, gupkhiatna i cih pen koi pan hong kigumkhia hiam cih sut nuam hi hang ei tuni tak pen maw. Hi na, khatvei ngai pha kik leng ut hang ei guai. Khatvei ngaisak kik nuam ing ei. Bang hang kitan lo cih gen ngam ka hiam cih leh, gupna kitan lo hi cih, bang hang kitan lo cih gen ngam ka hiam cih leh, hong piapa pen mihing hi loin Pasian hi, hong piapa muanhuai hi. Tawntung Pasian, tua Kawlten Thawara Phaya a ci, tawntung Pasian. Hell tung ding te zong tawn. Gupkhiatna koici dana hong kipia, koici dana hong kigumkhia cih zong den cia gen ding maw? Vantung gam tung ding te tawntung amah a laihawl hi lo vai ve. Gupna kitan thei hi cih mawkmawk ho, mawk ot khak ding hi lo. Pawlkhat ten bel gupna kitan thei lo a cite pen gupna thu a thang gen a hong tuat in ah. Hi lo, kitan thei a cite a thang bawl ai ve. Pasian nasepna a kisia thei a gen hi mawk ai. Tua ciang Lai Siangtho in bang ci, kisia lo a nuntak tawntungna pia hi. Johan a lian. Gupkhiatna thu a gen nuam hi na, gupkhiatna pen koici dan hiam cih den ciang gen ding maw? Johan a lian 6 ci uh le, a neu 39 pan. Hih bangin Lai Siangtho in ama khan hong pia ve. Ka khut sung pan khat zong khahsuah loin ci ve. Lai Siangtho na up leh tankik nang lampi om lo. Lai Siangtho in ah Johan lian 6 a neu 39na pan sim leng, ka khut sung panin ah kuaman hong lakhia zo lo ding ci ven maw Jesu in ah. Tua pen koi pan hi ding hiam? Kuate a cihna hi ding hiam cih gen nuam. Tua le gupkhiatna pen Pasian hong sepsak, hong piak cih pen bang hiam cih leh mawhna hong ciaptehna panin ah nang le kei mawh nawn lo ci-in ah hong phiatsak. Jesu sihna hangin ah singlamteh tung panin ah a kilhcip in ah beisak hi ci ven maw? Den ciang gen nuam hi hang ei. Tua teng ci phot ni na, tua hi leh Pasian in ka Pa in ah ka khut sungah hong piak mite khat zong khahsuah lo ding, ni tawp ni ciang ka hinsak kik ding hi ci ven maw? I sim masak dingah Johan a lian 6 a neu 39na sim masa nuam hang ei. Kuate hi mawkmawk ding hiam? Nang le kei gupkhiatna a ngah mite i hi ding hiam? Ka Pa in ka khut sungah hong piak mite khat zong ka khahsuah kei ding ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin ah gupkhiatna dingin ah hih Sia Thang Khan Thawn gen hi maw? Tua pen man maw man lo cih pen Lai Siangtho tungtawn pan sim nuam hi ve maw? Hi na, Johan a lian 6 a neu 39 sim ni ei. Kei hong sawlpa deihna in ka khut sungah a hong piak mi khempeuh khat zong khahsuah loin ni tawp ni ciangin ka hinsak kik ding ahi hi ci. Tua ahih manin ah Jesu khut sunga kipia, Pasian in Jesu khut sunga piak kuate hiam cih kan nuam hi maw. Tua ahih manin ah Johan a lian 10, a neu 28 le 29na sim leuleu ni ei. Kuate hi peuhmah ding hiam aw, Jesu khut sunga kipia? Pasian in ah Jesu khut sunga a piak mi kuate hi ding hiam maw? Tua pen kan nuam ih manin ah sim nuam a ngei. Johan a lian 10, a neu 28 pan 29na na na lem vo. Lai Siangtho na ket nua leh. Johan a lian 10, a neu 28 pan 29na ah, tua ahih manin amaute tungah nuntak tawntungna pia ka hih manin si ngei nawn lo ding uh a, keima khut sung panin kuamah in amaute hong sut zo lo ding uh hi. Ka khut sungah a hong pia ka Pa sangin a lianzaw kuamah om lo ahih manin ka Pa khut sung panin kuamah in lakhia zo lo ding hi, ci hi. Tua ahih manin ah Pasian Jesu khut sungah a kipia kuate hi ding hiam cih kan nuam hi maw. Nang le kei gupkhiatna i ngahna pen bangci, mawhna pan hong kihonkhia hi a, mawhna khuamial sung pan khuavak sungah kitunkhia hi. Tua ahih manin ah hih Jesu in ah ka Pa'n ka khut sungah hong piak mite khat zong ka khahsuah kei ding a cih mite kuate hi tam maw ci-in ah kan nuam hi hang. I sim kik nop ah Johan a lian 17, a neu 12na sim nuam a ngei. Johan a lian 17, a neu 12na bang na gen hiam cih leh, 12na, amaute tawh ka omkhop lai, ka omkhop hun lai-in nangma nong piak na min vangliatna tawh amaute ka kem hi. Amaute ka hu a, a maimang ding pa sim loh khat zong ka kisamsak kei hi. Tua a maimang pa lah Lai Siangtho sung thu a tun nading ahi hi, ci. Tua ahih manin ah Jesu khut sungah kipia kuate hi ding hiam cih leh, den ciangin ah kilang ding hi. Bang hang hiam cih leh tua maimang pa lah bangci, Pasian kammal a tangtun nading hi ci ei maw. Tua ahih manin ah den a i sim ahi Johan a lian 9, neu 39na sungah, kei hong sawlpa deihna in ka khut sungah hong piak mite khat zong ka khahsuah kei ding hi. Ni tawp ni ciang ka hinsak kik ding ci ven maw Jesu in ah. Tua ahih manin ah tuate pen kuate hi ding hiam? Nang le kei ka i zenzen ding hiam? I kei ding hiam cih thulu zangin ah Sia Thang Khawn Thawn in ah gupkhiatna thu tawh a genkopna ah gupna kitan thei lo hi ci-in ah a genna tungtawn in ah a lak Lai Siangtho tang hi a, Johan a lian 6, a neu 39na hi a. Tua pen nang le kei i hi ding hiam, i kei ding hiam cih pen, tua pen zong nuam hi hang. Maw, zong nuam kua hi ding hiam? Tua Pasian in Jesu khut sunga piak mite kua hi ding hiam cih zong nuam hi hang. Tua ahih manin ah a kilang mahmah ding ah Johan a lian 18, a neu 8 pan 9na sim ni ei, tua tengah kilang mahmah ahi ve. Bang hang hiam cih leh, Johan, Jesu khut sungah, Pasian in Jesu khut sungah a piak mite kuate hi ding hiam cih a kilat nading maw. Gupkhiatna kitan thei lo cih lak ding hi lo a, hih pen nang le kei tung hong cih maw, hong cih loh maw cih pen i kan a kul hi. Johan a lian 18, a neu 8 pan 9na sungah, tua ciangin Jesu in keimah ka hi hi ci-in ka hong gen khin zo hi. Kei hong zong na hih uh leh hih a dangte khah lel un a ci hi. Hih thu pen nungin zong gen khin maw. Gethsemane huanah Jesu a kimat ding tak ciangin ah, Judas Iskariot le uliante, mihonpi teng pai ngeingai ven maw. Tua mun sanah uliante in ah Pasian Tapa Jesu Khrist a zonna thu hi a, a nuai-ah khat veng sim kik ning ei. Johan a lian 18, a neu 8 pan 9na sungah, tua ciangin Jesu in keimah ka hi hi ci-in ka hong gen khin zo hi. Kei hong zong na hih uh leh hih a dangte khah lel un a ci hi. A neu 9na, hih bang a cihna pen kei na hong piaksa, kei na hong piaksate khat zong ka kisamsak kei hi ci-in a genna a tun nading ahi hi ci. Tua ahih manin ah kei na hong piaksate khat zong ka kisamsak kei hi a cih a genna a tun nading hi ci ei maw. Johan a lian 9, neu 39na sungah khat vei sim pak ni ei. Johan a lian 9, neu 39na ah Jesu kammal in ah, ka Pa in kei hong sawlpa deihna in ka khut sungah a hong piak mi khempeuh khat zong ka khahsuah loin ni tawp ni ciang ka hinsak kik ding ahi hi ci ven maw. Pasian i deihna pen bangci, Jesu khut sunga kipia a nung a zui mi 12te a genna hi ve maw. Tua ahih manin ah nang le kei pa zenzen lo hi. Pasian in ah Jesu khut sunga a piak mite kuate hi ding hiam ci-inah kan nuam ih maninah, dena i sim ahi zawng a lian 18 a neu 8 le 9na, a neu 8 le 9na, 7na pan sim leng. Khawl phot dih vo, 7na khawng pan sim ninah, a tung pan sim ni, 6na pan sim ninah. Jesu in keimah ka hi hi, a patna pan sim ni, 5na pan sim ni, amaute inah Nazareth khuami Jesu a zong ka hi uh hi, a ci hi. Zawng a lian 18 a neu 5. Jesu a lehhek Judah zong tua mihonte tawh hong dingkhawm hi. Jesu in keimah ka hi hi, a cih ciangin amaute nungkinin puk uh hi. Jesu in kua zong na hi uh hiam ci-in a dot kik ciangin amaute in Nazareth khuami Jesu a zong ka hi uh hi, a ci leuleu uh hi. Tua ciangin Jesu in keimah ka hi hi ci-in ka hong gen khin zo hi. Kei hong zong na hi uh leh hih a dangte khah lel un, a ci hi. Hih bang a cihna pen kei na hong piaksate khat zong ka kisamsak kei hi, ci-in a thugenna a tun nading ahi hi. Tua ahih maninah Jesu khut sunga kipia mite kuate hiam? Khat bekbek pen pelem hi. Bang hang hiam cihleh hih bang a cihna pen Lai Siangtho sung thu a tangtun nading mah tawh. Bang hang hiam cihleh, dena i sim ahi Zawng a lian 17 a neu 28 pan 29na khat veng sim kik nuam ing ei. 17. Zawng a lian 17 a neu 12na hi zaw. Sorry. Zawng a lian 7 a neu 12na ah, amaute tawh omkhop lai-in nangma hong piak na min vangliatna tawh amaute ka kem a, amau a maimang dingpa sim loh khat zong ka kisamsak kei hi, ci hi maw. Tua maimang dingpa pen koi a kimu hiam cihleh Zawng a lian 6 a neu 70na ah, tua maimang dingpa pen Lai Siangtho sung thu a tangtun nadinginah Pasian vaihawm hi cinah gen nuam hiang. Tua ciangin Jesu in note na 12 mah un ka hong teel hi napi-in khat pen dawi na suak uh hi, a ci hi ci. Tua dawi a suak pen kua? Judah siakazuh, Jesu a lehhek ding, Lai Siangtho sung a tangtun nadinga amah Jesu i a lehhek dingah a piang hi a. Tua pen bangci, ka Pa in hong piaksa ka khut sunga om ka tuute khat zong ka khahsuah kei ding hi a cihna pen bang hiam cihleh nang le kei gupkhiatna thu a gen nuam hi lo hi cinah gen nuam hiang. Tua hih Lai Siangtho in bang gen hiam cihleh Jesu khut sunga kipia mi 12te khat zong khahsuah lo ding cinah Jesu kammal i gen hi a. Tua pen bangci, nungzuipi 12te sungah Jesu a lehhek ding Lai Siangtho sung thu a tangtun nadinah Judah siakazuh inah Jesu sum le pai tawh na na zuak a, tua pen khat kisam a cih pen tua hi cinah gen nuam hiang. Tua ahih maninah gupkhiat hotkhiatna thu pen tan le tan loh theih thu hi lo a, i mawhna hong kiciaptehna pan hong kimaisak hi pana Jesu lampi bangah i zuih theih nading, Jesu nung i zuih theih nadinginah nang le kei mawhna hangin Pasian gal i suak a, tua mawhna hangin Pasian tawh kigamla inah Pasian gal i hihna paninah Pasian lawm i hih theih kik nadinginah upna suangin Jesu ka Gumpa ka Topa hi cin i san tak ciang tua i mawhna khempeuh pen den ciang zong sim ninah Kolosse a lian 2 a neu 14na sungah khih singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi ci ei maw. Tua i mawhna sate pen hong kiciamtehsa pen hong kimaisak hi pana tua pen nang le kei mawh nei lo mi siangtho hong bawlinah Jesu nungzui thei dinah Pasian i vaihawm, Pasian i geelna hi cinah gen nuam hiang. Tua ahih maninah hihte pen gupkhiatna thu tawh kisai lo a, nang le kei tawh kisai lo a, Jesu inah a teelkhiat mi 12te thu a genna hi cinah gen nuam hiang. A kitel mahmah dinah noma mahmah in zong Lai Siangtho na sim nop vua leh Johan a lian 6 a neu 39na na sim unla, Johan a lian 10 a neu 28, 29na, Johan a lian 17 a neu 12na, Johan a lian 18 a neu 8 pan 9na na sim unla, tua ciah tawpna kua hiam a kisampa pen Johan a lian 6 a neu 70na na sim leucin tua mun sanah nang le kei pha lo hiang cinah gen nuam hiang. Tua ahih maninah hihte pen zuau bekbek maw, tulaitaka dena video kong lak maw, Thang Khan Thawn i gen pen zuau bekbek, zuau bekbek hi cinah gen nuam hiang. Bang hiam cihleh tulai tapidaw Zomi sungah doctor a kahte nangawn ama thugen ngai hi lai sam veng aw. Bang, a bang hanga Lai Siangtho tel lo pek mai tam? Bang hanga Lai Siangtho thu thei mahmah lo i tam? Maw? Gupkhiatna i cih pen mawhna sung pan hong kigumkhia hi ven. Mawhna pana, saltanna pana hong kihonkhia. Tua ahih maninah tua mawhna bawl tete leng bang ci ding? Maw? Hebrew lian 10 a neu 26na sungah thuman thutak i theih khit ciangin mawhna bawl lai tete leng bang ci? Biakpiakna dang om nawn lo, Jesu Khrist nih vei hong si lo ding, a kangtum thei meikuangpi bekin hong ngak lai hi ci hi ve. Tua ahih maninah nang le kei pen mawhna sung pan hong kigumkhia, hong kihonkhia hi a, Pasian khuavak sung hong kitun ta hi a, tua pen tan le tan loh thei hi lo a, tua pen Pasian tawh kipawl theihna hi pan. Jesu Khrist upna hangin Pasian tawh kipawlna, kilemkikna kingah hi pan hi cinah gen nuam hiang. Bang hang hiam cihleh tulai i siate inah Pasian thu mahmah tel lo. Bangci tel lo hiam cihleh amaute inah bangci, Peter nihna sungah bangci hiam cihleh, Peter nihna lian 2na sungah amaute in Pasian thukhamte gen nuam zaw lai uh hi ci hi ve. Tua ahih maninah Pasian thu i tel loh luat maninah ei mipite mahmah zong ai-am kei hang a, bang hi zaw ding hiam, koi a man zaw ding hiam cih. Doctor ei mipite inah mi bangci dia, a puatham en maw, a tunsanna en, a sangkahna degree te en. Lai Siangtho in tua ci na ven a hiang ci toto nuam lai. Lai Siangtho tawh a gen setsette kinial zawsop. Lai Siangtho tungtawn pan hi khol lo inah, Jesu, Pasian in Jesu pai lian a nget ciangin mihoih nong sang hi cih bang Lai Siangtho sung om ngei lo. Tua hi ciah i mawhna pen bang hiam cihleh, Jesu in hong tuam cih bang hi zenzen lo a, i mawhna kiciaptehna khempeuh singlamteh tua kilhcip a beisak. Tua ahih maninah gupkhiatna thu i tel loh luat maninah Lai Siangtho pen i upna dan dinginah kai i hih maninah i Lai Siangtho kaih pen man lo hi cinah gen nuam hiang. Tua ahih maninah 2019 kuminah Pasian inah nang le kei maw taw, ka kampau a thei pastor, Pasian nasem a kicite maw, a thuhilh ding, a vei dinginah nang le kei hong sawl hi cinah gen nuam hiang. A diakdiak inah keimah hong sawl inah ut loh penpen ding hi, hihte pen maw, i siate thuhilh dinga kei pen Pasian hong sawl hi cinah na theih nop vua le maw. 2019 kum pan kipan hi ei. Tua ahih maninah hih bang thute i gen tak ciang siate a min daisak nuam lo a, Pasian nasem kici inah investment dan inah tapidaw sungah sia khong ut hang a, sia a utte Timote masa lian 3na sung na sim ve vua. Tua sungah bangci, zi khat bek a nei hi ding, numei sia ding zong kingah lo hi lai ve maw, pasal nei hi ding, a zi a ta a uk thei, hoih taka makaih mi hi ding, sum a deih lo lo mi hi ding maw. Tua ciah ei tapidaw i siaten sum deih lua kisa va tawh hau ding lian ding, ei tapidawte pen zawng thialthual dih lo, leiba nei nei dih lo khawng mawk cih. Lai Siangtho in bangci, Hebrew lian 13 a neu 5na sungah Pasian kammal bang ci hiam cihleh, sum deih luatna tawh na kipelh theihna ding na nuntakna vua kikem un. Note kong nusia ngei kei ding ci zaw maw. Timote masa lian 6na sungah zang bangci, sum deih luatna hangin a upna uh pan pialkhia, gimna haksatna tampi thuak uh hi ci. Tua ahih maninah Jesu in bangci, Pasian kammal bangci, Matthai lian 6 a neu 33na sungah thudang khempeuh sangin ama deihna le ama ukna na zuih theihna ding hanciam masa zaw un. Tua hileh na kisapna dangte hong nungpiak ning ci ven. Aina, nang le kei pen Pasian ta kici, Pasian tapidaw kici, sum deih a lit dawk bang kei. I biakpiakna, i pawlpi kepnate sum deih luat man maw taw, investment dan khata zang kei pungmawk. A bang Pasian nasem mawk hiam? Pasian nasem ding, tukem dingte Lai Siangtho sungah a zi a ta hoih tak a hilh thei mi hi ding maw. En i zi ta nangawn hilh zo loin mi tampi tak mai-ah thu gen kankan nuam lai. Tua hi ciah i pawlpi sia i hih dan pen man lo hi cinah zong gen nuam hiang. Timote masa lian 3na sung na sim unla, tua ciang Titus sung na sim unla, tua hileh upa ding Timote sungah maw taw, sia ding Titus sungah cih banginah Pasian kammal hong hilh sitset hi. I vai kipuak zia ding Pasian kammal hong hilh sitset. Tua ahih maninah nang le kei sang, Lai Siangtho sangkah doctor buaih khawng ngahin sia va sem to pah nuam. Lai Siangtho tawh kituak ngiat lo. Tua ahih maninah Lai Siangtho tawh kituak ngiat lo, Lai Siangtho tel lopin mite mai-ah Pasian thu gen nuam maw, Pasian thukhamte khawng gen nuam zaw lai. Amauten bang gen uh hiam cih nangawn a thei lopin Pasian thukhamte gen nuam zaw lai uh hi ci maw. Tua ahih maninah lungngaih huai mahmah. Tulaitak Zomi sungah Sia Thang Khan Thawn pen mi tampi tak a tamzaten kipak ta hi. Tua pen Satan i bumna hi cin gen nuam hiang. Bang hiam cih leh Pasian kammal i cih banga thu hilh lo maw. Pasian kammal bang ci, aman bang ci hiam cih leh eite hoihna pen Pasian mai-ah belpuan sia sang sia zaw ci mawk. Tua pen kuate cih hiam cih leh Jew mite in a lungsim puak uh khel lopi a hoih sawm in ah, tua pen Pasian in bang ci, gangawh biakpiakna tawh pia ziauziau, mawh ziauziau, gangawh biakpiakna tawh tua a mawhnate siangsak ziauziau. Tua ih ciah na biakpiaknate uh ka hua ka kih hi. Maw, note gamtatnate ka kih hi ci lele. Tua ih ciah bang ci, nang le kei pen Jesu Gumpa le Topa sang khinsa mite bang ci, Pasian mai le mite mai-ah na gamtat hoihnate uh khuavak bangin na kilangsak un ci zaw hi ven. Matthai lian 5 neu 16na sungah. Tua ih manin ah nang le kei pen bang ci ding, a hoih zo lote, a hoih zo lote bang ci. Tua i zi i ta tawh i kitot zenzen hang bang ci, tua i hehna hangin, na hehna hangun maw, buaina piangsak kei un. Na hehna uh heh paisuak kei un, ni tumsak kei un ci. Tua ih man bang ci, Lai Siangtho sungah thukhen ni ciangin ah na hehnate uh maw taw, na lungduainate tungtawn panin ah Pasian thukhenna na suakta ding uh ci. Tua ih manin ah itna nei ding cih bang khawng kihilh ding maw taw, mite mai-ah kampau kidawm ding cih bang bekbek a kihilh lo ding ah, Lai Siangtho in bang gen hiam, Lai Siangtho in bang ding hong deih hiam, nang le kei pen bang ding hong deih, Jesu nung zui ding, Jesu khekhap a zui ding. Tua ih man bang ci, Jesu in mi khat pen ka nung hong zuih nop leh ama deihna nial hen ci. Nang le kei in ah Jesu nungzui kici, ei deihna tawh Jesu nungzuih sawm pahpah i cia bang ci, a hoih zo lote hi hang kici ngitnget hi hang. Tua ih manin ah note sunga om na leitung lungsimte uh na sisak un maw. Kolosia lian 3 a neu 5na sungah note sunga om na mihing lungsim uh na sisak un. Tua ih manin i kituiphumna pen bang ci, lungsim sian nading, Johan masa lian 3 a neu 21na sungah lungsim sianthoh nading Pasian tung kamciamna lim maw taw. I tuiphumna bang ci, Rom lian 6 a neu 4na sungah nuntak thaka i nuntak theih nadinga Jesu tawh sihkhopna cih bangin Pasian kammal gen napi in ah nang le kei tu laitak i siate in ah Lai Siangtho sang kah pongmawk in ah bangteng sin uh hiam, Lai Siangtho sangah bangteng kisin hiam maw. Hong hang lo khai ngei, sorry peuh mei. Tua ih manin ah hih bangte pen bang hiam cih leh sia kamsang a kineih khiamte. Lai Siangtho sung bang ci, Timote nihna sungah hun nunung lam ciang amau zaknop thute a gen ding sia a cial thuahthuah hun hong tung ding. Nang le ken bang za nuam? Aw, Pasian hehpihna hang bekbek hi ei, eite hoihzawhna hang kei. Gupkhiatna pen eite sepna khat zong pa lo, kal zong kal lo. Ahi hang tua gupkhiatna ngah khinsa mite pen bang ci, Jesu a sun dingin Pasian hong deih maw. Ama khuavak sungah hong tun khin ta ih manin ah Jesu a sun semsem dia Pasian hong sap hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ih manin ah Sia Thang Khan Thawn a gen thu ahih leh bang ci, totally wrong. Bang hang hiam cih leh Pasian in Jesu khut sungah a piak mite pen gupkhiatna a ngah mite hi lo a, nang le kei hi lo a, Jesu Pasian in ah a nung a zui dinga, Jesu nungzui dinga nungzuipi 12te a piakte a genna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua pen bang hiam cih leh nang le kei pa zenzen lo hi hang. Jesu a kimat tak ciang bang ci, hih kei hong zong na hih vua leh hih a dangte khah lel un ci ven maw. Johan a lian 18, neu 8 le 9na sungah hih bang a cihna pen bang ci, kei na hong piaksate khat zong ka kisamsak kei hi a cihna tun nading hi ci ve maw. Tua ciang bang ci, a maimang ding pa pen bang ci, Lai Siangtho sung thu a tun nading ahi hi ci. Johan a lian 9 neu 70na sungah amah pen bang ci hiam cih leh Satan dawi suak hi ci maw. Ama teel ngiat hi napi in Satan dawi suak maw. Nicodemus, Judah sia ka zuh pen dawi suak. Tua hi ci-in ah gen nuam hi hang. Gupkhiatna thu tawh kisai lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Gupkhiatna omzia tu-in ah gen nuam hi hang ei. Rom lian 5 neu 12 pan 14na sim nuam hang ei. Gupkhiatna omzia pen bang hiam cih leh leitungah mi khat hangin ah mawhna hong piang ci ven maw. Tua ih ciah gupkhiatna pen koi pan, Pasian lungtang pan cih bang hi zenzen lo. Pasian in Jesu pai le dang en in ah mihoih hong sang cih bang hi zenzen lo, Lai Siangtho dan. Tua dan om lo Lai Siangtho sungah maw. Pasian in Jesu pai let in ah hong en cih bang om ngei lo Lai Siangtho. Tua ih manin ah nang le kei pen Pasian in hong ciaptehna laibupi, mawhna laibupi sung pan Jesu in singlamteh tung hong sihna tawh hong phiatsak hi bek a, hong et ciang midik in hong mu cih bang hi zenzen lo. I hoih lo hang a hoih in mu cih bang hi zenzen lo. Maw, gupkhiatna ngah khinsa mite pen bangci, i ngeina lui ah sita, ngeina lui cih pen bang, mawhna vangliatna sung hi ven. Mawhna vangliatna sung pan suakta Pasian khut sungah tung mite pen gupkhiatna ngah khinsa mite ci-in ah gen nuam hi ing. Rom lian 5 neu 12 pan 14na ah bang na gen hiam cih leh, mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin tua bang zia-in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi. Thukham a om ma pekin leitungah mawhna hong om a, mawhna na om khin a, thukham a om lohna munah Pasian in mawhna ciaptehna laibu nei lo hi. Ahi zongin Adam hun a kipan Moses hun dongin sihna in mite uk a, Adam in Pasian thupiak a man loh manin a khialh bangin a khial nai lo mite nangawn ci ve. A khial nai lo mite nangawn sihna khutnuai mah hi veve hi. Adam pen hong pai lai ding mipa lim ahi hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen mihing khat hangin ah mimawh a suak hi hang a, tua i mawhna hangin ah i lungsim gitlohnate maw taw, Jesu Khrist Gumpa le Topa i san ma, i lungsim gitlohna, i lungsim deihna zui-in i gamtat hoihoinate, tuate pan a kikhel ding hi hang gupkhiatna thu i cih pen. Tua ahih man ka sim kik nop ah, mawhna hong pianna pen bang hiam cih leh ka gengen ahi Piancil a lian 2 neu 16 pan 17na sungah cim zong cimtak liang tan uh cin ah. Piancil a lian 2 neu 16 pan 17na sungah Pasian in bangci den a, Rom lian 5 a neu 13na sungah bangci, thukham om ma pekin ah mawhna om khin ci ven maw. Pasian in ah mipa tungah thu pia hi ven maw. Topa Pasian in mipa thu pia a, na ut utin huan sung singkung gah khempeuh na ne thei ding hi. Ahi zongin a pha le a sia theihna singkung gah pen na ne kei ding hi. Bang hang hiam cih leh na nek ni-in na si ding hi ci. Nang le kei pen i sihna pen bang, kha sihna, Pasian tawh kizopna kitat. Eden huan sung Pasian thupiak man loh mipa hangin ah leitungah mi khat hangin mawhna hong om a ci ven maw. Tua ahih ciangin gupkhiatna i cih pen bang, Pasian lungtang pan cih zong hi lo, i mawhna hong kiciaptehna pan a hong kigumkhia, hong kilakhia, hong kiphiatsak, mawh nei nawn lo a hong kiciamteh, i mawhna hong kiciaptehna khempeuh beisak. Gupkhiatna thu omzia tua hi ci-in ah gen nuam hi ing. Pasian hehpihna thu. Mawhna pan hong kikhahkhia, mawhna pan mawh nawn lohna munah hong kitunta cih bangin ah Lai Siangtho tungah gen nuam hi ing. Tua ahih man ka sim kik nop ah, Galatia lian 1 a neu 4na sungah zong bang ci hiam cih leh, Galatia a lian 1 a neu 4na ah, a siahuai tu hun sung panin eite a hong suaktasak nadingin, eite Pa Pasian deihna tawh kizui-in i mawhna hangin tua Jesu Khrist amah mah hong kipia tawm ahi hi ci. I mawhna hangin tua Jesu Khrist hong kipiakna tawh bangci gupkhiatna i ngah pen, mawhna pan, mawh hi hong cihna, hong kiciaptehna pan hong kigumkhia, hong kisiangthosak. Maw, ka sim kik nop ah, Jesu amah mah hong kipumpiak ci ven maw. Matthai a lian 1 a neu 21na sungah zong bang ci hiam cih leh, nungak khat gai-in tapa nei ding a, tua tapa in ama mite mawhna pan honkhia ding ahih manin a min ding Jesu na phuak ding hi ci. Tua ahih manin ah mawhna pan hong kihonkhia hi a, mawh nawn lohna, i lungsim gitlohnate hong kiciaptehna panin ah hong kimaisak, hong kiphiat hi a, tua pen gupkhiat hotkhiatna, Pasian hong hehpihna, lungdamna thu i cih pen bang, nang le kei a diakden ah, nang le kei Gentile mite adingin Pasian tawh kipawl theih nading thukham a nei lote, nang le kei in ah Pasian zuat theih nading lampi a nei lote i hih manin ah, nang le kei adingin lungdamna thuman thutak hi ci-in ah gen nuam hi ing. Lungdamna thu omzia i cih pen bang, i upna tawh i ngah lungdamna thu pen bang hiam cih leh, i mawhna hong kiciaptehna khempeuh pen singlamteh tungah kilhcip beisak hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu hi. Ka sim kik nop ah, Johan in ah zong Jesu hong muh tak ciangin ah, Jesu hong pai hong muh ciangin ah, Johan a lian 1 neu 29na sungah bang na gen hiam cih leh, a zing ciangin Johan in ama kiangah Jesu hong pai a muh ciangin, en un, leitung mawhna a puakhia Pasian tuuno hih lai-ah hong pai hi ci. Tua ahih manin ah i mawhna gupkhiatna thu i cih pen i mawhna pan hong kigumkhia hi a, Pasian lungtang pan cih zong hi lo, Pasian ngaihsutna, Jesu sisan in hong tuam cih bang zong hi zenzen lo. Maw, Lai Siangtho sungah tua dan cih bang om zenzen lo. Jesu sisan hong tuam in tua bang hi in i mawhnate hong kiselcipsak. Gentehna in ah, Jesu sisan in keng tuam in ah ka sam a kangte zong kimu nawn lo cih bang hi zenzen lo hi. Lai Siangtho i gen nop pen bang hiam cih leh, Jesu in ah i mawhna kiciaptehna khempeuh pen ama sihna tawh hong phiatsak hi a. Tua pen mawh thei nawn lo ding, mawh nawn lo ding. Maw taw, Rom lian 9 neu 1 pan 3na sungah zong bang ci? Tua hi leh Pasian hehpihna liat theih nadin mawhna bawlbawl ding hiam? Hi lo e. Mawhna thu a si eite in bangcin mawhna bawl thei nawn ding? Khrist Jesu tawh i kipawl theih nadin ama sungah kiphum mite in bangcin mawhna bawl thei nawn ding ci-in ah Rom lian 9 neu 1 pan 3na sungah zong na na kigen hi. Tua ahih manin ah gupkhiat hotkhiatna thu i cih pen mawhna pan hi a, mawh nawn lohna munah hong kitun ta, hong kikhahkhia, mawhna vangliatna pan hong kikhahkhia in ah Pasian huang sung, Pasian tawh a kipawl thei, Pasian nungsui thei, Pasian na a sem thei ta. Gupkhiatna thu maw? Tua ahih manin ah ka sim kik nop ah, Johan lian 1 neu 29na hong sim kik ning ei. A zing ciangin Johan in ama kiangah Jesu hong pai a muh ciangin, "En un, leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno hih lai-ah hong pai hi," ci-in ah na na gen hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna pen bang ci, Pasian lungtang pan hong gupkhia khawng hong ci om zenzen leh koi Lai Siangtho om hiam ci-in ah na na dong pah leu cin maw, tua hong gensiate zong in ah, evangelist-te zong thugen khat peuhpeuh in ah, maw, Pasian hotkhiatna pen, Pasian hong gupkhiatna pen a lungtang pan hong gupkhia hi a cihna Lai Siangtho khawng om lopi khawng gen khak leh zenzen leh koi Lai Siangtho om hiam ci-in ah dong leu cin maw? Tua ahih manin ka sim kik nop ah Galatia lian 5 neu 1na sungah zong Khrist in eite hong khahkhiat khinna hangin mi suaktate hi khin ta ahih manin tua suahtakna thu ah om unla sila va suak kik nawn kei un ci. Bang sila hi tam? Mawhna saltanna panin ah eite hong kikhahkhia hi a, mawh nawn loh nading munah hong kitun ta hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh i mawhna, i gitlohna, i lungsim gitlohna le i mawhna hangin Pasian gal i hih manin ah nang le kei pen gupkhiat hotkhiatna pen Pasian in mawh hi ci-a hong ciaptehna pan hong siangsak hi a, a sisan tawh hong tuam cih bang hi zenzen lo. Maw, Jesu pai le ding nget ciang cih bang hi zenzen lo. Lai Siangtho koimah tua bang om lo. Tua pen tulai Pasian nasem a kicite in ah bang ci, a hoih lopi mah a hoih in hong mu hi cih thu gen nuam ahih manin ah tua bang thu a gen hi ci-in ah gen nuam hi hang. Lai Siangtho sung a hoih lote hoih lo man kimu hi ci-in ah Lai Siangtho sung kigen hi. Bang hang hiam cih leh Hebru lian 4na sungah bang ci, Pasian mai-ah a kisel thei om lo ding, ni khat ni ciang maw, a kiliah a ki-im thei khat zong om lo ding. Tua ahih ciangah i lungsim ngaihsutna, Pasian deihna tawh kituak lote nangawn zong, ni tawp ni ciangin ah Jesu Khrist in ah i lungsim sungah i ngaihsutte nangawn hong telkheh ding ci ve. Tua ahih ciang i kampaunate nangawn zong bang ci, tua tungtawnin thusitna thuak ding ci. I kampauna, Paunak sung bang ci, na kam, na pauna hangin na ngah ding ci ven maw. Tua mah banga thukhen ni ciang zong na kampauna maw, bangmah kimang lo na kampaunate pen thukhenna, thusitna thuak ding hi teh ci ve Lai Siangtho sungah. Tua ahih man ka sim kik nop ah Kolose a lian 1 neu 13 pan 14na sim nuam ing ei. 13 pan 14na ah, Amah in khuamial vangliatna panin eite hong khahkhia in, a muan, a lungmuanhuaina mun a it a Tapa ukna sung hong koih a, tua Tapa in eite hong khahkhia a, i mawhna hong kimaisak khin ta hi, ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Nang le kei gupkhiat hotkhiatna i cih pen i mawhna pan hong kigumkhia. Pasian lungtang pan cih zong hi zenzen lo. Maw, Pasian in Jesu pai le dan nang pen a siangtho hong mu hi cih bang zong hi zenzen lo. I mawhna hong kiciaptehna pan, nang le kei i mawhna pan hong kigumkhia hi ci-in ah gen nuam hi hang. Khat veng sim kik ning. Amah in khuamial vangliatna panin eite hong khahkhia in, a lungmuanhuaina mun a it a Tapa ukna sungah hong koih a, tua a Tapa in eite mawh hong khahkhia a, i mawhna hong kimaisak khin ta hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen khuamial sung pan hong kikhahkhia, Pasian khuavak sung hong kitun khinte i hih manin ah, Rom lian 6 a neu 18na sungah zong bang ci hiam cih leh, Rom lian 6 a neu 18na sungah, mawhna vangliatna panin na suakta khin ta uh a, a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi, ci-in ah Lai Siangtho in hong hilh ngekngek hi. Tua ahih manin ah i mawhna hangin Pasian gal i suak a, maw, i gitlohna hangin Pasian gal i suak a, tua panin ah Pasian in, maw taw, tua mawhna pan, mawhna gitlohna, lungsim gitlohna, i gamtat khialhna panin ah Pasian gal i suak a, Jesu Khrist singlamteh tung hong sih tak ciang tua i upna tawh i ngah ahi maw taw. Den cian zong sim nin, Efesa lian 2 a neu 8 le 9na sungah i upna tawh i ngah hotkhiatna pen bang, Jesu in singlamteh tungah tua i upna hangin ah kilhcipin beisak hi ci ven maw. Kolose lian 2 a neu 14na ah eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi ci ve. Tua ahih manin a hotkhiat gupkhiatna pen mawhna sung pan hong kigumkhia. Mawhna sung pan hong kihonkhia. Pasian lungtang pan cih bang zenzen lo. Maw, Jesu sisan hong tuam cih bang zenzen lo. Lai Siangtho in mawhna pan hong kihonkhia. Mawhna hong kiciaptehna pan hong phiatsak. Maw, nang le kei laibupi sungah i mawhna i gamtatna khempeuh pen a kiciamteh a, tua pen hong phiatsak. Tua pen bang tawh i ngah, upna tawh, sepna pah lo. Maw, tua ahih manin ah Pasian sepsa, Pasian hong piak freedom, free maw, hehpihna. Tua ahih manin ah nang le kei in ah i kisak theih nading om kei cihcih ding peuhmah lo a, Pasian hehpihna hanga nang le kei in ah hotkhiatna i ngah pen bangci, i mawhna hong kiciaptehna laibupi panin ah Jesu hong sihna tawh hong phiatsak hi a, tua pen upna tawh i ngah hi ci-in ah gen nuam hi ing. Note upna hangin Pasian hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hang hi loin, a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi ci. Efesa lian 2 neu 8na. Tua ahih manin ah i sepna pah lo ci kankan kei maw taw. Tulai Pasian thugente in ah tua pen bang a gen nuam hiam cih leh, tua gupkhiatna i ngah khit ciang, i mawhna i gitlohna khempeuh pan sianthona i ngah khit ciang, mawh nawn lo ding Pasian khuavak sunga om mite bangin maw, Efesa lian 4na sungah bangci, khuavak sunga om mite bangin na gamta un ci zaw hi ve. Tua gamtat ding pen bangci, gupna ngah nading nawn lo in ah, gupna ngah khinsa mite Pasian huang sungah kitung hi a, Pasian khuavak sungah hong kitung, hong kitunpih hi a, mawhna vangliatna pan hong kikhahkhia ta hi a, mawhna bawlbawl nawn lo a, Jesu Khrist i zuih theih nadingin ah ama khuavak sung hong kitun ta hi ci-in ah gen nuam hi ing. A neu 9na ah, Efesa lian 2 neu 9na ah, note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun ci hi maw. Tua leh eite in ah hanciam nading lampi nei na, nei ngiat lo. Jew mite in ah thukham zui-in hanciam uh maw. Jew mite in Pasian thukham zui, Pasian piak thukham, Mosi tungtawn pan thukham piakna zui-in hanciam uh a, ahi hangin ah a zuih zawh lohna hangin Pasian tawh kipawlna ngah zo lo hi ci hi, Galatia lian 3na sungah maw. Tua ahih manin ah nang le kei, Roma lian 10na sungah zong amaute in hanciam uh maw. Roma lian 11na sungah zong a neu 7na hiam maw khat ah bangci, a thu omzia taktak hi bang hi ci. Jew mite in a hanciamciam uh ngah lo ci. Nang le kei pen thukham nei peuhmah lo maw. Den cian zong sim ni, Kolose lian 2 a neu 13na sungah, a beisa hun ah na mawhna hang le na gitlohna hang Pasian gal na hi uh a, Gentile mi na hih manun thukham nei lote na hi uh hi ci. Tua ahih manin ah Efesa lian 2 a neu 12na sungah bangci, leitungah a om mawkmawk, lamet nading nei lo, Pasian a nei lote, no Gentile mite na hi uh ci maw. Tua ahih manin ah nang le kei in ah hanciam nading khat zong a nei lo. Thukham zuih lahna cih khawng peuhmah pen ei Gentile mite i gen ding peuhmah lo. Thukham zuih lahna pan hong honkhia mawk cih ding peuhmah lo. Nang le kei pen cikmah hun a Pasian kammal in Gentile mite thukham hong pia ngei lo. Maw, thukham zui a amah tawh kipawl ding a hong sawl ngei lo. Tua ahih manin a neu 10na ah, eite hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin hong bawl ihi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi ci-in ah Pasian kammal gen hi. Tua ahih manin ah gupkhiat hotkhiatna thu i cih pen eite sepna pha kei, i upna hangin i ngah pen bangci, i mawhna hong kiciaptehna pan hong kipiatsak a, Pasian lungtang pan hong thoihdam, Jesu sisan thoihdam cih bang Lai Siangtho sung om lo hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal in ah Jesu in singlamteh tungah i mawhna pua in, tua i mawhna tangin hong sih tak ciangin ah, Kolose lian 2 a neu 14na sungah, tua Jesu Khrist singlamteh tungah i mawh i khialhna khempeuh, a kiciaptehna khempeuh kilhcipin beisak hi ci hi maw. Tua hangin Jesu in bangci, a zo zo hi a cih pen tua hi ve. I mawhna hangin eite a suakta ngei lo maw, ei le ei a kihonkhia zo ngei lo pen Jesu mawh nei lo pan ah hong hotkhiat tak ciang tua i hong kiciaptehna mawhna pan a kisuakta pan hi in ci-in gen nuam hi ing. Tua pen bangci, Pasian tawh kipawl theihna, Pasian gal, i mawhna hangin Pasian gal hi veng, koi a kimu? Kolose lian 1 neu 21na sim nuam a ngei. I mawhna hangin Pasian gal i hihna maw? Tua ahih manin ah Pasian gupkhiatna thu i cih pen Pasian tawh kipawl theihna. Maw, mawhna pan a hong honkhia Pasian tawh kilem kik cih bang Lai Siangtho in na gen hi. Kolose lian 1 neu 21na sungah a beisa hunah note lungsim gitlohna le gamtat siatna hangin Pasian tawh kigamla in Pasian gal na hi uh hi ci ve. I mawhna le i gitlohna, i lungsim gitlohna in Pasian gal suak hang a, a beisa hunah maw? Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian tawh kigalsak pen bang, i lungsim ngaihsutna, i pumpi deihna uksak leng Pasian deihna tawh kituak lo, Pasian gal kisuak ci maw, Rom laikhak sungah. Tua ahih manin ah ka sim kik nop ah, koi a kimu lai hiam cih leh, Efesa lian 2 neu 1na sungah zong bang ci hiam cih leh, a beisa hunah na thuman lohna uh le na mawhna hangun kha thu tawh kisai misi na hi uh hi ci. I mawhna hangin kha thu tawh kisai misi, i mawhna hangin Pasian gal kisuak. Maw, kha thu tawh kisai misi cih pen bang ci, dena ka sim ahi. Piancilna lian 2 neu 16, 17na sungah, tua na nek ni ni un na si ding uh hi ci ven maw, Pasian kammal in ah. Tua hong nek tak ciang bang ci, Pasian in hawlkhiat. Eden huan kho dinga Pasian in mipa a bawl hi napi in ah, tua Pasian thupiak khat a man lohna hangin ah Pasian hawlkhiatna ngah a, Eden huan panin ah kihawlkhia in ah Pasian gal i suahna pen tua hang hi ci-in ah gen nuam hi ing. Tua ahih manin ka sim kik nop ah, Kolose lian 2 a neu 13na sungah zong, i mawhna hangin Pasian gal. Maw, i mawhna hangin Pasian gal. Koi a kimu hiam cih leh, Kolose lian 2 a neu 13na sungah, a beisa hunah na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai misi na hi uh hi ci. Na hi uh a, Gentile mi na hih manun thukham nei lote na hi uh hi. Tua ahih manin ah thukham zuihlahna panin Pasian honkhia hi mawk cih zenzen kei ni, nang le kei. Gentile mi nang le kei in ah Pasian in hong thukham cikmah hong pia ngei lo hi. Thukham zuihlahna cih peuhmah kammal pen zat dih lo hi ci-in ah gen nuam hi ing. Pasian hong hehpihna, lungdamna thu i cih pen bang ci, amaute in Jew mite in ah thukham zui in Pasian tawh kipawl theih nading hanciam napi in ah a zuih zawh lohna hangin Pasian tawh kipawl theihna ngah lo hi ci. Nang le kei in ah Pasian hong hehpihna, lungdamna thu i cih pen Pasian hong hehpihna, upna liuliau tawh i ngah pen Pasian tawh kipawl kikna, hotkhiatna, mawhna khempeuh, i mawhna sa khempeuh, hong kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah kilh cih pen a beisakna pen lungdamna thu hi ci-in ah gen nuam hi ing. Khat veng sim kik ning, Kolose lian 2 a neu 13na. A beisa hunah na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai misi na hi uh a, Gentile mi na hih manun thukham nei lote na hi uh hi. Ahi zongin Khrist hangin Pasian in note hong hingsak a, i mawhna khempeuh hong kimaisak ta hi. Gupkhiat hotkhiatna thu i cih pen Pasian lungtang pan hong honkhia lo. I mawh hi hong cihna, mawhna hong kiciaptehna panin ah nang le kei hong siangsak hi a. Tua pen bang ci, dena ka gen ahi, Hebrew lian 10 neu 26na sungah, thuman thutak i theih khit ciangin mawhna i bawl hamtang lai leh biakpiak nading dang om nawn lo, Jesu Khrist nih veng si lo ding, a kang, hong kangtum ding meilipi bekin hong ngak lai hi ci maw. Tua ahih manin ah thuman thutak i cih pen bang, mawh hi, mawh lo hi cih pen i theihsa hi maw. Tua hi ciah Pasian deih le Pasian deih loh pen i theihsa hi. Tua ahih manin ah i nuntakna hu Pasian hong lak ma in ah, nang le kei Pasian tanu tapa i hih manin ah, mama huang sunga khuavak banga tang ding maw taw. Tua ahih manin ah gamtat hoih khawng i gen tak ciang bang ci, gupkhiatna, mawhna pan hotkhiatna ngah nading nawn lo a, tua mawhna pan hotkhiatna ngah khinsa mite pen Jesu lim le mel i sutna pen bang ci, thuman thutak ding, gamtat hoih gamtat pha ding. Bang ci, Matthai lian 5 neu 16na sungah, midangte kiangah, midangte mai-ah na gamtat hoihnate uh khuavak bangin na kilangsak un ci maw. Tua ahih manin ah Johan lian 14na sungah zong bang ci, 15na sungah, na gamtat hoihnate uh kilangsak un, tua hi leh vantunga ka Pa min a thangsak na hi ding a, ka nungzuite na hi ding hi ci maw. Nang le kei pen gamtat hoih ding a lawp mahmah. Titus lian 2na sungah maw taw, gamtat hoih ding a lawp mahmah. Bang ci, i sungah Kha Siangtho in na sem ah Pasian deihna bang nuntak ding pen lawp mahmah hi veng. Bang ci, Pasian tate i hih manin ah Pasian lungsim pai uh maw taw, mawhna zong bawl nuam lo. Johan masa lian 3 a neu 9na sungah, mawhna zong bawlbawl nuam lo. Ahi hang dawimangpa tate in bang ci, eite a hoih zo lote hi ci-in ah, buan nawng lak mah kibual kik veve. Nunga ka gen hi maw taw, Peter laikhak sungah. Uite in a luak ne kik, vokpite a kisil siang khit ciang buang nawn lakah lut kik. Tua ahih man nang le kei pen Jesu sisan in hong sawp siang khin a, i mawhna kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah kilhcipin beisak a, mi siangtho hong suaksak khin ahih manin ah, tua mawhna hi hong buansak thei sungah kibual nawn lo ding ci-in ah kigen nuam hi hang. Tua ahih man ka sim kik nop a ka tawp nadingin ah, Korintu laikhak masa lian 15, a neu 56na tawh tawp ni. Hong sau gen lo khai ngei tuni. 56, Korintu laikhak masa lian 15 neu 56na ah bang na gen hiam cih leh, sihna a pianna mawhna hang hi a, mawhna hong kitheihna thukham hang ahi hi. Tua ahih manin ah kha sihna pen bang hiam cih leh, Pasian kammal in ah Eden huan sungah a laizanga singgah sia le pha khentheihna singgah na ne kei ding hi ci-in ah Pasian thupiak hi, thukham hi. A dangdangte nek ding tampi tak om napi-in ah tua khat pen Pasian in ne ken, na nek ni-in na si ding hi ci. Tua ahih manin ah sihna hong kipatna, kha sihna hong kipatna, Pasian gal i suahna pen bang, i ci le sa deihna maw, i ci le sa deihna bang i nuntak tak ciang Pasian gal kisuak. Tua ahih manin ah Eve in bangci, tua singgah limcitna a muh tak ciang bang ci hiam cih leh, a deihhuai mi a pilsak thei, a lungsimah hih pen ne leng mi pilsak thei ding cih lunggulhna tawh, lawpna tawh ne ahih manin ah Pasian thukhamte na na palsat a. Tua hangin nang le kei maw taw, Rom lian 5 neu 12na sungah mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin mi khempeuh si uh hi ci ven maw. Tua mawhna hangin kha sihna i ngahna pen Jesu Khrist in Kolose lian 2 neu 13na, 14na sungah singlamteh tungah kilhcip a beisak, tua pen nang le kei in ah i upna tawh i ngah. Efesa lian 2 neu 8 le 9na sungah amah hotkhiatna i ngah khit ciang amah tawh kipawl thei i hih manin ah, Efesa lian 2 neu 10na sungah eite hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna gamtat hoih a nei dingin Pasian hong bawl. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa hi hi ci-in ah Pasian kammal gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen gupkhiat hotkhiatna thu i cih pen mawhna hong kiciaptehna pan hong kiphiatsak a, a mawh nawn lo ding Pasian ukna, a Tapa ukna sungah maw taw, den a i sim Kolose lian 1na sungah, den a i simna sungah om mah bangin ah, nang le kei pen Pasian huang sung a tungta, Pasian sungah, Pasian kammal sungah a kinungta ta hi ci-in ah gen nuam hi hang. Kolose lian 1 neu 13 le 14na sung khat veng sim kik ni ka tawpna dingin ah. Nidangin ah mawhna saltangin ah, mawhna vangliatna panin ah suakta zo loin i om a, tu-in ahih leh nang le kei pen Jesu Khrist hotkhiatna i ngah tak ciang, gupna thu i ngah tak ciang, nang le kei pen Pasian ukna sungah om mite hi ta hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Kolose lian 1 a neu 13 pan 14na sungah, amah in khuamial vangliatna panin eite hong khahkhia a, a lungmuanhuaina mun a Tapa, a it a Tapa ukna sungah hong kikoih a, tua Tapa in eite hong khahkhia a, i mawhna hong kimaisak khin ta hi ci-in ah Pasian kammal gen hi. Galatia lian 5 neu 1na sungah zong eite, Khrist in eite hong khahkhia khin ahih manin, tua hong khahkhiatna hangin maw taw, bangci sal va suak kik nawn kei un, bang sal, mawhna sila va suak kik nawn kei un cih bangin ah Pasian kammal gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen i hoih zawh kei leh Pasian kiangah kiko ding hang. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho nei nai lo zong hi mai thei maw. Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci ven maw. Efesa lian 1 neu 13na sungah lungdamna thuman za in ci ven. Thu a man lo om, a man za in na up uh ciangin Pasian in ama mi na hihna uh ciaptehna in note lungsimah Kha Siangtho hong pia hi ci ven maw. Tua ahih manin ah Korintu laikhak masa lian 2na sungah zong eite ngah lungsim pen Kha Siangtho lungsim. Bang hang? Thuman thutak i theih nading Kha Siangtho lungsim maw. Den a ka sim ahi, Johan masa lian 3 a neu 9na sungah zong Pasian lungsim pai uh Pasian tate in ah mawhna zong bawlbawl nuam lo, eite hoih lote kici ngitnget nawn lo ding hi hang ci-in ah Pasian kammal tungtawnin ah tha kiguan nuam hi hang. Lungdam ei, hong en thapiate tun Topa'n thupha hong pia hen la, ka YouTube channel ah zong a kiat kik theihna ci-in ah, ka min Kap Tawng ci-in ah tua sungah, ka nupa Man Tuang in cin tua tungah na na en le uh cin Facebook ah bel kal kha khat sung bek kingah maw. Tua beisa hun a nungkum lam pek a ka khahte pen ki-en thei nawn lo ahih manin ah YouTube ah koih tai ngei ci-in ah gen nuam ing ei. Lungdam ei le tuni tak a din tua zah ci-in ah zing ciang zong hun zui in ah maw gen toto ding. Nisim Topa'n ah Cidamna hong piak leh nisim gen nuam ing ei. Topan thupha hong pia no, zan pha ni.